цілодобово перебуває на варті безпеки народу і готова дати гідну відсіч ворогу. Украина Русия арасында башланған мухарбенин 5-ci günündə Украина полисінің хусуси батальону döyüşlərə qatılıb. Bununla bağlı görüntülər sosial şəbəkələrdə paylaşılıb. Поліція особливого призначення Вінниччини цілодобово перебуває на варті безпеки народу і готова дати гідну відсіч ворогу. Слава Україні! Героям слава!